tunda. Yum, yum. Yummy. Sige na, yummy lagi ni. Agoy. Say hi, Daddy, baby Blaine. Oh. Hi, Daddy. Nag-eat me Cerelac. Baby Blaine. Oh. Blaine. Di man magtarong Daddy. Kay gusto man niya Gerber. Yummy ang Gerber, Pangga. Mas yummy ang Gerber kaysa sa Cerelac na. Na? Say hi, ate. Ate. Oh, here pa, Blending. Here. Yummy. Yummy. Hey, Blin. Hi, kuno ang baby. Hi, ate. Magpakilid man, oy. Say hi, Daddy, Blaine. Mag-watch si Daddy Nemo, Blaine. Mag-eat ka. Here, oh, Pangga. Uy. Enough na te. Okay na natin. Sorry, okay, Annie. Katog gihapon, Red.